usaw sa pinakarason nga nung gibuhi tas Ginoo ni kalibutan aron mahimaya siya sa atong kinabuhi, aron ato siyang alagaran pinagis to kinabuhi. Kaya naman usa ka adlaw kaniya to kinabuhi mubalik ra niya. Amen. O siguraduho na to nga mubalik kita niya. Hibaw na ta kung asa ta padulong. Ikaw ang Ginoo hibaw sa imong commitment karon igsoon. Wa ko kailan ninyo pero ikaw ang Ginoo hibaw kung asa na karon. Kung nangalagad pa ka sa Ginoo hibaw ang Ginoo kung andam ba ka o dili pa sa dihang bawion na niya ang imong kinabuhi. Pero again, akong balikon igsoon usa sa pinakarason nga nung nabuhi ta aron makalagad sa Ginoo. Aron mahimaya siya, malipay siya nining pinahulam nga kinabuhi. Ibililho ni igsoon. Ako ba mga tao, mga dato, ning bayad o libo-libo, milyon pa para mabuhi siya. O hindi na to sayangan ng Ginoo igsoon. Hindi na to ni usikan na to kinabuhi. Hallelujah. Thank you, Lord. Pag-awit na igsoon hangtod may kinabuhi. Imong suko ikalibutan upan sa dakungan katuyuan inisod mo ko sa kalangitan magabulan o kabituunan imong ipahimutan mga pag-antos ikinabuhi imong gipasan. Yes, Lord. Alam ka na ko sa kahugawan imong nihiluan kinabuhi ko karon na nahugasan sa hamili mong dugo. Yes, Lord God, wala'y sama kanimo kaganghana. Oh, wala'y arang magkatupong sa gugma mo. Salamat sa imong dakong gugma, Ginoo, bisag unsa mo ka makasasala, Ginoo. Sa panahon kami duol minimo, wajud minimo bali-bali, Ginoo. Hantod may kinabuhi, mauni mong saad kanimo, Ginoo. Hantod na aming kinabuhi, samtang napami kusog alagaran ka namo, daigong kaserbisyuhan ka namo, Ginoo. Dili na mo sayangon ang kinabuhi nga imong ipahulam namo, Lord. Apan gusto mi, Ginoo, nga mga lagad nimo, Ginoo. Tabani, Ginoo, ka. Ikalibutan ka ron, tangog kayo, dautan kayo, dagang tentasyon, Ginoo.